ka. Nova. Ito na naman. Gabi Street. Man. Gabi Street. Mama ni Gabi Gabi. Mama. Mama. Ako. Trabaho ka na, oh. Ako. My mother. Wala. Then, part 2 guys, mag-basketball na. Yeah. Paguman. Part 3 naman. Mag-basketball pa. Taga-video mo ko lang may hawak. Kanggo guys ko. Ang location na mo, guys, Dumalina ora. Pag-asa. Merkado. Pag-asa man eh. Part 3, mag-basketball na eh. Ang charger,